Lain, pancing apa kotak? Panjang apa kotak? Iya. Yang panjang apa kotak? Dipotong dua. Mau potong kecil-kecil ini. Potong pagi dua. Oh, iya, sama kecil. Ini nyokot hijau dong, panjang, Pak. Udah, i. Udah? Oh. Potong gitu kan. Kapan udahnya? Potong. Rada gede, rada gede sebelum nipis. Nah. Yes. Kapan ya? Taruh apa ini? Oke, biar. Dia nak kena kotak nih kan ya? Kotak.